usług za złe nie brał mi nikt. A ten też to pana, czy nie chcesz, czy chce. Z Francji wylądowałem w Ravensburgu. Ja zaś byłem owego dnia jak Persji dzisiaj. Klnę się na Beru i zbawienie duszy, że bardziej niż ty na ten tron zasłużył. Ty go dostaniesz za nic, z urodzenia. On zaś bez cienia tytułu do tego pchnął rzesze zbrojnych na angielskie pola i prosto w paszczę lwa je poprowadzi. A choć nie dźwiga więcej lat od ciebie, to zanim w krwawy bój na ostrza mieczy pójdą sędziwy lord z godnym biskupem. A jaką chwałę zyskał na wiek wieków, walcząc ze sławnym Douglasem, z którego zwycięskie bitwy, mistrzostwo na placu i bezmiar innych cnót wojennych czynią legendę stanu rycerskiego wszędzie, gdzie tylko sięga wiara Chrystusowa. Trzykroć ten pani woda, Mars w kieluchach, ustąc w stal zakuty wielkiego Douglasa, zgromił, powalił, raz wziął do niewoli, wypuścił. Wreszcie zrobił przyjacielem, by tym potężniej ryknął głos rebelii i zatrząsł się nasz tron w wielkim przestrachu. I co ty na to? No Tamerlane, Percy, Mortimer, Douglas, arcybiskup Yorku paktują przeciw nam. Za broń pytają. Lecz po co ci to wszystko opowiadam? Po co rozmawiam tu o moich wrogach z wrogiem najdroższym i najgorszym? Z tobą. Bo tylko patrzeć, jak z poddańczej trwogi, niskich popędów czy z kaprysu pójdziesz na żoł do niego, będziesz ze mną walczył, buty mi lizał, służył na dwóch łapach i świat zobaczy, jak nisko upadłeś. O nie! To nie jest tak. Sam się przekonasz. Niech Bóg przebaczy, najjaśniejszy panie, tym, co mi serce twoje odebrali. Głową Persiego kiedyś wszystko spłacę. Kiedyś, o zmierzchu, po dniu pełnym chwały, krzyknę zuchwale, że jestem twym synem. Szaty mieć będę wtedy z krwi skrojone i krwawą maskę na twarzy. Nim wreszcie zmywając krew, z mej hańby się obmyję. Tego dnia również, kiedykolwiek wstanie, to lube dziecię honoru i chwały, waleczny rycerz Hotspur z bezimiennym twoim Henrykiem się zmierzy. I bodaj na jego hełmie każdy liść laurowy wyrósł jak drzewo. A na moją głowę hańba w dwójnasób spadła. Przyjdzie pora, gdy mi ten chłopczyk z północy odstąpi swą złotą chwałę za moją niesławę. Pers jest u mnie na posyłki. Zbiera na mój rachunek te chwalebne czyny, z których ściśle się przede mną rozliczy. Co do jednego pióra na żaby, do ostatniego hołdu czy pokłonu, lub mu to saldo z sercem wydle z piersi. Na to przysięgam, tutaj, w imię Boże. I to uczynię, jeśli on pozwoli. Zechciej popatrzeć, najjaśniejszy panie, jątrzące rany moich nieprawości, nim śmierć wszystkich długów nie przekreśli, bo prędzej umrę 100 000 razy, niż choć na krok odstąpię od tych ślubów. I 100 000 wrogów tym zabiłeś. Masz więc dowództwo i ufność królewską.